E ni bula vinaka tale na sema tiko mai ena bogi nikua na botiboti ni talanoa, sa vosota ni mai leqa na kena oya ena bogi nikua, leqa na noda monalivaliva. Ia e sega vakadua ni na tu vakasuka. O Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua, me na talanoataka ni noda botiboti se me na sema tiko yani ena vuku ni noda botiboti ena bogi vinaka edaidai, e. Ia vakabula tu na yasana 14 na noda vanua vei kemuni kece sara na veiwekani ni dou nanamaki voli mai ena vuku ni aua vorotaki se ko na noda rua botiboti ena bogi vinaka nikua. Na itokani dau veiqaravi Samu Turaga Tani, vanua vinaka tu yani vei kemuni kece sara na dau sema toka ga mai ena veibogi kece sara ni Tusiti, Moniti, Vukelulu kei na Vakaraubuka. Sa i koya na iyau nodaru botiboti. Rogoca, iyau nodaru botiboti, iyau ga nodaru veidredrevaki. Na ka ga mo cakava, o iko semati iko ga mai na live qo ka ni bogi vinaka nikua. Semati iko mai na live, dua mai nomu likes. Setaka na live video qori me rawa ni ra sarava ira nomuni itokani. Bula vinaka vei Asel Vua, Salote Ligavatu, bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai, kei kemudou kece sara ni lawalawa dou duavata voli mai qori ena bogi vinaka nikua, e. Rogoca vei kemuni na veiwekani, ni ko sa sarasara live ga mai, dua mai nomu likes, setaka na live video qori, biuta mai vei au, biuta mai vei au na vanua iko sema tiko mai kina, biuta mai vei au na vanua iko sema tiko kina, me rawa ni wilika lesu tale vei iko ena bogi vinaka nikua, me rawa ni daru veiwali tu mada, ni da veiwali ga ni da se bula ena bogi vinaka edaidai. Ia, bula vinaka vei Salote Ligavatu, vanua vinaka tu ena vuku ni veisemati ena bogi vinaka nikua, vakatalega kina vei Asel Vua, bula vinaka, vinaka vakalevu sara na duavata voli mai ena bogi vinaka edaidai. Ena vakavinavinaka levu tu ga vei kemuni kece sara na veiwekani ka ni dau nanamaki voli mai ena vuku ni nodaru iyau vorotaki se koya na botiboti, na italanoa lasa, na veiwali, na veisamei kei na veidredrevaki au sa bula ena bogi vinaka nikua. Qo ga i Naitata Road mai Navua. Isa, vinaka vakalevu sa sema tiko mai Naitata Road mai Navua ena bogi vinaka nikua. Vanua vinaka tu na nomudou vuvale kei kemudou kece sara na veiwekani a dau sema toka mai qori mai Naitata mai Navua ena bogi vinaka nikua, e. Ia, au na vakabula dodonu vei kemuni kece sara na, vakatalega kina vei kemudou kece sara na vuvale nei Sera na Waqa. Bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena bogi ni veiqaravi edaidai, vanua vinaka tu yani. Ka vakatalega kina vei kemudou kece sara na vuvale nei Asel Vua, dau sema tu ga mai ena bogi vinaka nikua. Rogoca na italanoa lasa qo ka na veiwali, na veisamei kei na veidredrevaki. Kila vei kemudou na veiwekani, kila Sera na Waqa rai, dua na ka rai cakava tu bogi nikua, au raica ni rawa na moce. Ia sa vanua vinaka tu yani vei iko ena bogi vinaka edaidai vata kei iratou kece sara na nomu vuvale. Vakabula dodonu vei kemuni kece sara na luve i Viti ni sa laki qaravi itavi tu mai ena veiyasa ni vuravura cava ga ni sa laki duavata voli mai kina qori ena vuku ni qaravi itavi ena bogi vinaka nikua. Cavuta na vanua vinaka levu. Riko Taukei, e bula vinaka mai Invercargill mai New Zealand, vakatalega kina vei I Need Money. Bula mai Dakuinuku, Soka, Sigatabu. Isa, tu a bula si, e? Bula si a vei tinai Alasa, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai. Rogoca, rogoca. Na Botiboti kei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua, ena Viti FM. E kamica qai kaci. Ia, voto vei kedaru 20 miniti me laki 10 na kaloko, e au e nodaru botiboti ni talanoa lasa, na veiwali, na veisamei kei na veidredrevaki. Amu sa dege ena bogi vinaka edaidai. Vakabula tale vei kemuni kece sara na sema tiko mai qori ena veivanua kece sara ni qaravi itavi, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai. Vakatalega kina na vakabula tiko ni vei Seru Iliesa, bula re, qo ga i Lautoka. Vakatalega kina vei Mike Bole Tamana, bula sia. Ei, Saudole Yaca, bula sia, e? Matagunu caka toga qoka e, Suseqo caka toga qoka e Mataika, o Tataradu, a Seri, o Varauni, o Seba, o Maika, ei, Badi, Nautiti vata kei Samuel Sedel, sa dina. Ena bogi nikua, tinai Alasa, bula vinaka, qo mai Saivo mai Ra, ka vakatalega kina na vakabula tiko ni vei kemudou kece sara na vuvale dau vata voli mai qori ena bogi vinaka nikua, na vuvale kece sara mai, vei kemudou kece sara na vuvale mai vuvale Qativi kei Tuks Nasalu, Seru Iliesa, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai. Ka vakatalega kina na vakabula tiko yani na vuvale nei Riko Taukei mai na vanua levu o Invercargill mai Niusiladi. Vinaka vakalevu sara kei na digitaki toka na Viti FM mei tokani ena vanua levu o Niusiladi ena bogi vinaka edaidai. Okay. Rogoca vei kemuni na veiwekani nodaru vei Ani Namuaga Vidi, bula vinaka vei Buna. Vinaka na sema tiko mai kei Gasala Sahil, kei kemudou kece sara Aliti Susu, June Karanivalu, vinaka vakalevu sara dou vakatale mai ena bogi vinaka edaidai. Ia, vei kemuni na veiwekani noda talanoa lasa, noda veiwali veisame ena bogi vinaka nikua. Qo ka na nodra vuli tiko e dua na koronivuli. Qo na koronivuli primary school. O ira na gone kalasi ono qo, qai maliwai ira tiko e dua na gone o Saimone. O Saimone o koya sa gone, na veika kece ga e cakava tu loma ni classroom o koya e cakava vaqitoqito tu ga. Ni vosa mai o qasenivuli o koya sega ni via kila, o koya e cakava tu ga ni vaqitoqito. Oti mani a biu na kalasi ono sa lade na kalasi vitu. Sa qai leqataka tiko o ira na qasenivuli ni gadrevi tiko na koronivuli ya o ratou na kalasi vitu me ratou na lade na kalasi walu me 100 na pasede na pasi. Oti sa qai mani tukuni sara vei ira na qasenivuli sa brief taki, rogoca ke qai dua na gone e vaqitoqito e loma ni nomu kalasi, tovolea mo sa cakava vua e dua na ka. Vakavulici koya vakadodonu. Oti mani o rau na lala dredre ni kalasi vitu qo ko Saimone e vata kei Rupeni. O rau qo ka vaka me rau gone kiva sara tu ga i loma ni kalasi qo. Oti qai se gauna ya, se gauna ni vuli, se dau caka na wiliwili na gasau, e? Me dau lai laki kau mai na gasau, me ra qai dau wiliwili kina na gone. Ia, oti sa mani tukuna sara o qasenivuli. Na siga ya era vulica tiko ira na mathematics, me dua na naba, me ra biuta vata, me kena answer ga na 10. Ke sa mani ciwa, ia me ciwa plus dua equals 10. Kila me vaya, se lima plus lima equals 10. Se ono plus va, me va tiko ya equals 10. Me sa nuitaro kece ga, me answer kece ga na 10. Oti mani a rai tiko na qasenivuli, sa ra wele o ira na gone nodra vakasaga o ira, me ra biuta vata na naba ya, me yacova na, me kena answer na 10. Ia o Saimone vata kei Rupeni, o rau kitaka ga o rau na qito. Oti rau vaviriki gone qo, rau vaviriki gone qo, rau kacivi gone qo, oti me rau qai veidredrevaki tiko. Oti sa ra submit-taki kece sara nodra answer na gone. Sa qai tukuni vei rau o Saimone. Lako mai o qasenivuli raici rau ni cala levu sara tu ga na ka rau vola tu. Oti sa mani kaya sara o qasenivuli qai via vakatovolei rau, e? Qai liu sara ga o koya vei Saimone. Rogoca Saimone. Biuta vata na ono plus ono. Biuta vata na ono plus ono, tukuna vei au na kena saunitaro. Ia, dei tiko na vakasama nei Saimone, ni kila tiko o qasenivuli, ni vinakata o qasenivuli me ra solia na saunitaro me naba 10. Me 10. Saimone, biuta vata na ono kei na ono, mai vei au na kena saunitaro. Sa vica? Ono plus ono, vica? Sa qai guilecava o Saimone na nona gasau. Nona ka ni wiliwili. Sa qai kitaka o Saimone sa qai wiliwili ligana. Sa laki dua, rua, tolu, va, lima, ono. Sa wilika rawa o koya na ono na qaqalo. Sa qai raica o koya ni sa vo ga e va nona qaqalo. Qai wilika o koya na va nona qaqalo ya, sa 10. Qai vakasamataka o koya, sega, tukuna vei au o qasenivuli, ono plus ono, me biuta vata na ono plus ono, me ono qaqalo, ono qaqalo, meu qai biuta vata me soli mai saunitaro. Oti mani dede ga nona vakamuri tu na ligana o Saimone, sega ni kila. Sega ni bera sara yani o qasenivuli vua. Qasenivuli qai kaila vei koya sara ni vadua, e? Saimone! Ono plus ono! Ono plus ono! Sega ni bera ga o Saimone. Saka! Sa via tagi, saka! Au sa wilika tu qo na ono, sa ono tu noqu qaqalo, ia sa vo tu ga e va noqu qaqalo, sa yali tale e rua. Au kerea wale ga na qaqalo e Rupeni me voti mai vei au na rua. Saka. Sa ono tu noqu qaqalo. Sa vo tu ga e va. Au kerea wale ga na rua tale qaqalo nei Rupeni me voti noqu answer. E ni talo lasa na botiboti na veiwali veisame kei na veidredrevaki kei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Na veiwekani sema tiko mai na bogi nikua, ono plus ono. Biuta vata o ratou na ono plus ono ya. Qai kerekere o koya vei masta, saka. Au sa kerekere vakaidina sara vei iko. Au sa wili tu qo sa ono. Sa ono qaqalo, sa ono, sa vo ga e va. Au kerekere saka. Au kerea wale ga na rua ga na qaqalo e Ruveni, me mai vakaotia wale ga na noqu sau ni taro. E vei kemuni na veiwekani na italanoa lasa na veiwali vei Sami kei na veidredrevaki ena bogi vinaka nikua. Rogoca, nuitaka ni o marautaka, dua nomu likes, dua nomu likes, share-taka na live video qori, me ra sarava tale ga nomuni itokani ena bogi vinaka edaidai. Toka dua na veiqaravi, Sami Turakatani. Sa na mai cava tale ga kina noda botiboti, namaka tale mai na bogi ni Vukelulu. Ena veimama ni ciwa ga vaka qoka, na itoka dua na veiqaravi, Sami Turakatani, ni vakaciwa vinaka. E, ni se moce.